거야 무거 하나. 만들기 하면서 또 나. 무거 하나 온대. 언니 말을 안 들어. 시커먼 하늘만 지금. 불건너리라는 건 항상 사람. 야.哎，可是我有一个问题啊，你如果喝了酒啊，你要1个半小时之后才泡澡。那你弄开始讲母语把路不搞天，啊，等爸爸。你发生冇sakit sen? Tengok peti jeling juga. Pagi minum pun tak rasa apa nak. Wash video. Dia tak mau. Ini kita punya hotel, Mei? Ya, 我们的前面。我们 Ada. ada. Ada ikut kat dia punya kapal. Kita sampai hampir.